Adapun seumbahyang hajat, nyoe ka geupeugah seumbahyang hajat, tanyoe na hajat nyang hana trok-trok, ataupun taneuk meulakée bak Allah Taala beuneusampaikan hajat geutanyoe hamba dalam dunia. Kiban lé cara seumbahyang hajat? Nyoe tanyoe na tameunadar ataupun tameuhajat. Tamohon bak Allah Taala beutrok hajat tanyoe. Lazem watée tanyoe taseumbahyang dua rakaat, ataupun hana tapeulazem, tanyoe na hajat teuh. Nyang meunyoe taneuk peugah hajat tanyoe bak Allah, adab seumayang dua rakaat. Deungon taniet saja lôn seumayang sunat hajat. Pajan taseumayang nyan? Kan tiep uroe tiep meuhajat keu Allah kan? Tiep uroe, tiep uroe, tiep malam, tapeuleueh seumayang sunat. Walaupun hana taniet seumayang hajat. Nyoe nyang keuneuk peugah keu geutanyoe nan teupeue, kalau kamu ingin meminta sesuatu pada Allah, sebelum engkau berdoa, salat dulu paling tidak dua rakaat. Nya, ada. Nya nyang keuneuk peugah. Jadi, seumayang barangkapeue, buet doa nyang tanyoe neuk meudoa barangkapeue meudoa, adab geutanyoe meudoa bak Allah, hai meunoe. Lagée tanyoe tajak bak ureuëng, tajak bak syedara taneuk peugah haba, madak hana tapuna, taka 0.5 kilo ka taba. Walaupun droe dah hana tapuna. Tajak tanyoe na peue taneuk peugah. Nyan adab. Adab geutanyoe dalam muasyarah. Adab lé geutanyoe antar sesama ureuëng meuiman. Tabeudôh tajak bungong jaroe nyan sunat ba, barangkapeue wai. Meunurot nyang na mudah bak geutanyoe. Meunurot nyang na mudah bak geutanyoe. Jadi, tanyoe taneuk peugah haba ngon Allah. Meunyoe taneuk peugah haba deungon Allah Taala, tu ngon seumayang, seumayang lé dua rakaat. Boleh tameudoa tu. Ha, teuma nyang göt taniet saja lôn seumayang sunat hajat. Barangkasoe mantong, adapun sembahyang hajat, maka yaitu barang siapa peucit atasnya segala perbuatan. Tanyoe meukarat that udeb lam donya, meunoe kon, deh kon, tajak keunoe kon, tajak keudeh kon. Ha, hana uroe nyang hana masalah, le that peue lé geutanyoe, hana teudeungoe peue. Hana teudeungoe peuglah dalam donya nyoe. Dan sangat hajat pada membaikkan akan agama dan dunianya. Meukarat that tanyoe. Taneuk ibadat, tanyoe deuk-deuk droe. Óh lheueh nyan taneuk peugöt rumoh, bak ilée tapeugah lheueh rumoh, meuta sineuk gohlom na. Adak nyan tanyoe peureulée untuk pangkai tanyoe ibadat bak soe tapeugah. Taneuk peugah bak syedara, syedara nyan pih hana sapeue na. Taneuk peugah bak ureuëng lingka, lé ureuëng lingka geutanyoe pih ureuëng papa. Sama ngon geutanyoe. Bak soe tapeugah, na hana teumpat meungadu adalah pada Allah. Andai kata geutanyoe ingin memperbaiki masalah agama tanyoe, ataupun lé geutanyoe taneuk perbaiki masalah kehidupan dunia geutanyoe, maka sesuatu itu padahal tiada kuasa atasnya. Nyang keu ubé buet geutanyoe hana mampu. Han trok geutanyoe keunan, karena han sép runong teuh. Na boh kayée meulimpah mangat, bak meulimpah manyang, nyang na runong geutanyoe sidupa. Maka han trok karaba keudeh watée. Nyan insya Allah Taala trok. Soe tukang peutrok? Allah. Kiban cara teuh geupeutrok lé Allah Taala hana payah cut, geukirém angén laju yub. Ada galak meunoe. Geumé ju angén ubé raya lé Allah Taala, bungkau ukeue rubah bak-bak. Ha. Ha? Nyan bèk ilèe tapeugah boh masak, boh-boh putéh, meurumpok jilok lincah dum na geubri rahmat lé Allah Taala. Nyan bèk tampèe-pèe. Ha, itu nyang kumeungèh tu, padahai hawa ku hawa, taneuk ék, hana ék, taneuk trok, taneuk tiot, taneuk trok runong. Ha, dia tapeugah, "Ya Allah, ku hawa ku lôn tanyong Nabi, ya Allah, kiban cara kurumpok bajèe." Gèt, geupeugah lé Allah. Preh dah treuk. Ha, jadi geukirém angén teubeuet bak-bak rubah aju ateueh rumoh. Ha, rumoh-rumoh treuleuh. Nyang salah. Salah droe budak peugah hawa bunoe. Ha, sang-sang nyang hana tapajoh boh nyan, meunyo maté teuh malam teumu, rata ureueng tajak tapeugah. Hawa di tanyoe ka tanyong. Bèk mengganggu kau, geubri ju lé Allah Taala. Ha, nyan ladôm ureueng teurimong keu meutapèe. Nyan meunan, nah. Ha, geubri salah, hana geubri salah. Han trok-trok. Nyan gara-gara lé geutanyoe hana tasyukuri nikmat. Gara-gara geutanyoe hana warak, hana zahid dalam, hana qanaah. Nyan keuh nyan geutanyoe sabe-sabe Beutatem kheun nyan sabab nyang zalim, dasar zalim pun latih jih. Cemburu sosial, iri dengki macam lahé di dalam até. Beuleu tapeugah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Faghfir li dzunubi wa li walidayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin." Peugah bak-bak. Takheun ubé-bé ék, takheun ubé-bé jeuet, takheun beujai, takheun agai. Ya Allah, lôn zalim, ya Allah. Bèk neupeumasalah udép lôn, ya Allah. Bèk dikuasai keuhidupan lôn lé ureueng nyang hana sayang keu lôn dan hana galak keu lôn. Bèk sampai lôn nyoe diboh atô, ya Allah. Bèk sampai neubri keu lôn nyoe diatô lôn lé ureueng, lé makhluk Droeneuh nyang hana yoi keu Droeneuh dan hana sayang keu lôn. Tanyoe ka tamnoe, sabab nyan beuban udép dalam donya. Meunyoe geutanyoe na aneuk, tapeugah nibak Allah, "Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, bèk ditasallut, peue tasallut dikuasai udép lôn nyoe, ya Allah. Bèk diatô lôn, bèk dijak peutô lôn, ya Allah, lé hamba Droeneuh nyang hana yoi keu Droeneuh dan hana galak keu, nyang kôm ilaya udép. Tanyoe na linto. Tabaca doa nyan, tanyoe nyang mantong na linto, bèk tanyoe hana linto, na syara, na ureueng lingka. Tapeugah bak Allah, bak ka tapeugah teuma laén. Meunyoe teukeudi tapeugah bak manusia, manusia dibri bantuan terbatas. Ideungoe pih terbatas. Tanyoe taneuk peugah haba ngon ureueng, nyoe beuhabéh taneuk peugah. Habéh taneuk peugah, habéh jih. Teungoh tapeugah-peugah ka meuninggai ureueng deungoe. Adapun teungoh tapeugah-peugah ka teungeut ureueng deungoe. Nah, tasambong malam singoh, ka hana ijak lé. Trok ureueng laén lom, tapeugah bak ureueng laén, ka payah tameulai bak phon lom. Ka habéh-habéh. Tapi meunyoe tapeugah bak Allah Taala, jeuet peugah sigoe peugah. Habéh tapeugah sigoe, jeuet sambong siat. Nyoe ya Allah, nyoe deungoe lom, ka kupeugah lom. Nah, bunoe ka kuai. Jeuet meunan. Sabab Allah Taala hana neuéh. Allah Taala hana bosan-bosan neudeungoe haba, permintaan hamba. Kan ka lheueh geupeugah nyoe. Ka lheueh goe tabeuet bak kitab Minhajul Abidin. Peue neupeugah bak kitab Minhajul Abidin? Soe Allah? Allah yang bersifat dengan sama. Allah yang bersifat dengan basar. Allah yang bersifat dengan jud. Allah yang bersifat dengan kiram. Allah yang bersifat dengan ghani, dan lain sebagainya. Sesungguhnya Engkau, ya Allah, adalah Raja yang tak bosan mendengar apa yang dimintakan oleh rakyat-rakyatnya. Tameudoa bak raja donya, tameudoa bak, tameulakée bak manusia, ibi terbatas, ideungoe pih terbatas. Sabab kon geutanyoe sidroe nyang payah jipeutimang. Allah Taala memang hana geupeutimang ureueng laén. Nyang geupeutimang lé Allah Taala hamba, lé manusia. Maka teukeudi meunoe. Nah, geutanyoe camat. Man teugeukheun camat, gobnyan kon le rakyat. Na keuchik, na tuha peuet nyang di bawah gobnyan. Geubeudôh saboh gampông, geubeudôh keuchik saboh gampông, geujak du-du tom deungon du camat. Itu? Ha. Keuchik laén ka peureulée mé laporan di. Beda dengan Allah. Maka tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe hana pat laén kupeugah bak Droeneuh, ya Allah," kupeugah. Nah, nyang lé malaikat, deungoe lé malaikat nyang tapeugah meunan, malaikat geudeungoe. Nyoe ya Allah, hana kupeugah pat laén, nibak Droeneuh kupeugah, hana pat kumeungadu, ya Allah. Nibak Droeneuh teumpat kumeungadu, keu lé malaikat. Oh. Baru na kau kapeugah bak jih. Nyoe sabab hana ideungoe lé, dia kapeugah ka jak keunoe. Malaikat geutinggai, geukheun malaikat. Tak tuléh ka. Tapi Allah Taala hana geupeugah masalah. Geutanyoe, contoh na, maksud geutanyoe taneuk bantu sidroe ureueng, nyang ibeudôh ureueng laén, nyang lakée bantu bak ureueng laén, nyan kadang beungéh teuh. Hana ipeugah bak geutanyoe. Ka meuhi sang ka gasien geutanyoe. Allah Taala hana lagée nyan. Maka lé geutanyoe geuyue didik jiwa. Geuyue didik jiwa, geuyue baca, geuyue meulakée bak Allah. Ilôn meulakée bak Allah Taala, geupeugah bak Allah, beugeupeuselamat até tanyoe lé Allah Taala, bak tapahami hikmah udeb inoe dalam donya. Laén hana peugah. Laén hana teuntang peulaku, peue dan peulaku tu. Nah, tapeugah meunoe kon, tapeugah meudeh kon, nyang nan donya si lagée nyoe. Nah, ka lheueh timang, singét lé lom. Oh, watée ka singét, dudoe hana ngon peugöt, ka lagak singét. Nyang lé ureueng ngon peugöt-peugöt, até bungéh ka göt meunan, sa. Ka biasa. Oh, watée phon singét susah, teukeudeh ka rupa mita ureueng tiep keuneuk tumpah. Teuka tangieng na rupa-rupa, ka idong ka singét tujoh na. Ha, kana model baru, model singét. Teuka ka ipeugah rumoh ureueng laén singét lagée model nyoe. Igob dilah daya beusingét. Iji donya nyoe, oh watée ka treb-treb nyang hana paih phon dudoe paih. Paih ka soe. Lagée geutanyoe sakét igoe nyan phon meumet-met ka jikong sakét. Dudoe teuka treb-treb. Mangat. Peue mangat? Mangat peutimang sakét igoe, hana payah peutimang ureueng ramé. Peugah lé ureueng, mereka ajak keunan deungon sakét igoe. Tapi nyang na sakét igoe, kok jai trok ureueng. Peugah lé ureueng, mangat pih sakét igoe. Nah, ya, hana lé ureueng, hana lé ureueng peugah nyoe, hana lé ureueng peugah jih. Iji lam donya, mangat phon sagai, óh lheueh nyan sakét pih phon-phon sagai. Meunyo ka treb bak nyan, nyan keuh lagée nyan donya. Lagée ureueng kheun hai geupike lé na, droe hana kau pike sapeue lé, tika lagée nyoe udeb. Deuk-deuk droe dari phon lahé, entah karab até, entah lagée nyoe, peue kau pike panyang-panyang that. Nyan ka mangat, meunan jih nyang seumayang hana pike lé. Seumayang hana pike lé, sapeue hana pike lé. Nah, ureueng nyang lagée nyan. Teutapi tanyoe bèk meunan. Na cara geuilah daya, geupeunan na cara geubri keu tanyoe lé Allah untuk taubah nasib udeb dalam nyang ubah adalah Allah. Nah, Allahumma hawwin alaina. Nyang biet-biet keu doa, hawwin alaina, neupeumudah lôn ya Allah Taala watée maté nyang yum doa. Nah, óh lheueh nyan nyang geuyue doa lom bak Allah. Nah, geuyue ubah udeb tanyoe, watée nyang geuyue balek hal. Nah, ya qadiyal hajat. Wahai Allah yang Maha Menunai hajat manusia. Iqdi hajati, ya Allah, neupeutroh hajat lôn. In kana khairan li fi ilmika, neupeutroh hajat lôn. Meunyo teukeudi ata nyan göt keu lôn, kon bak lôn, ya Allah, bak droe, dalam ileumèe droe. Göt keu geutanyoe, tapi hana göt dalam ileumèe Allah, bèk neubri, ya Allah. Ha. Nah, nyan tanyoe cok keusimpulan barang gapeue, tanyoe peulaku barang gapeue, geuyue istikharah. Geuyue istikharah, geuyue musyawarah. Nah, barang gapeue buet. Nah, teumasok bak bab ibadat teuh. Nah, sabab na nyang leubeh göt kadang mah hana taturi lé geutanyoe lom. Miseu lagèe contoh, nyoe tanyoe teunak sulok. Ha? Ha, tapeudai tanyoe teunak sulok, peue tasulok, peue bèk, peue tajak, peue bèk, miseu lagèe nyan cit rencana. Buet jak sulok nyan kon göt, kadang na nyang leubeh göt. Ha, peue nyang leubeh göt bak sulok, ka hana taturi lah. Bagaimana cara hana taturi? Allah Taala, insya Allah Taala, ék geupeumeri. Nyan lagèe ureueng kheun. Lagèe ureueng kheun nyang ka lheueh geupeubuet dudoe, na meuhi rasa deulang. Na ureueng geubeudôh lé Murad, kadang geutam lé mak. Nyak bèk kajak, bèk kajak ilèe. Kajak uleueng-uleueng ukeue. Bèk, tiket ka lôn bloe. Bah lôn jak aju keudeh. Geutanyoe bit tajak, iman teubiet geutham. Trok tanyoe lam pesawat, ka ipo pesawat, maka hanjeuet tayue dong bak tekongan. Iban peugah ka peudong bak tekongan nyan siat tu. Keunoe treun ho, deungon treun hana teuhah payu. Hana jak dong bi. Trok beurita bak geutanyoe, ma tanyoe ka meuninggai geuwoe bak Allah. Mangat tamurah. Artinya ada yang lebih baik, man soe göt man ngon tajak murah ngon tapreh meuninggai mak teuh. Artinya tanyoe hana aman nyang keuneuk peugah. Jadi meunyoe ibadat yang aman geuteurimong lé Allah, tentu saja apapun yang diberikan lé Allah, tanyoe tetap tenang dan bahagia. Bahagia teuh. Han meubeban. Teukeudi na beban, tapeubuet ka sesuai deungon ileumèe, ka sesuai deungon arahan ureueng nyang leubeh muphom bak geutanyoe. Meumasalah sih. Itu adalah coba. Hana geuteuntang lé Allah. Lagèe ureueng keuneuk jak haji, kan, na utang. Utang nyang wajéb bayeue dalam thon nyan cit. Kan keuneuk jak haji pih lam thon nyan, utang wajéb bayeue lam thon nyan. Jak haji nyan peurintah Allah, bayeue utang juga peurintah Allah. Ha, soe leubeh göt ilèe? Nyang leubeh göt bayeue. Ha, tapi ramé ureueng han bayeue. Dah, lagèe itu, hana geupeugah. Dalam agama geuyue peugah, tanyoe taneuk jak musafir. Sedangkan tanyoe na utang. Musafir tanyoe jiôh. Hai dari sinoe tajak, ho luwa nanggroe tabeudôh tajak, u Arab ho tajak. Nyan geuyue lakèe meu'ah. Artinya geuyue lakèe idin bak ureueng nyang teumpat tanyoe, meunyoe teukeudi kheun lé ureueng po utang, bèk kajak kabayeue utang lôn ilèe, nyan jeuet jak. Meunyoe teukeudi tajak peugi, hai haji geutanyoe that, meunyoe tapeubuet syarat ngon rukun that. Tapi perjalanan geutanyoe nyan geukira perjalanan ureueng nyang bermaksiat kepada Allah. Putra maksiat hana tabayeue utang. Göt pada satu pandangan, tetapi tidak menyenangkan pada pandangan yang lain. Beuna ileumèe. Tapeubuet barangkapeue beuna ileumèe dan bersesuai dengan ileumèe. Jadi, tanyoe hana kuasa untuk taneuk peubuet, hana kuasa untuk taneuk peulaku, untuk leubeh jroh agama tanyoe keue dan untuk leubeh göt dunia geutanyoe keue, supaya ngat mudah bak taiba. Maka sesungguhnya telah diriwayatkan oleh ulama. Boh kiban cara teuma. Oh, meunyoe tatanyong kiban cara, na cara mantong. Peue cara? Neupeugah lé sebahagian ulama-ulama daripada, di antara lain nyang tukang peugah nyan adalah Syekh Wahab Ibni Wardi, bahwasanya ia berkata bahwa setengah doa yang tiada tertolak itu, yaitu bahwa hendaklah sembahyang ia 12 rakaat. Oh, kan dua rakaat. 12. Memang ka geuwah le-le that ka keuh. Tahu ilèe lom, eh. Padahal membaca pada tiap-tiap rakaat itu, lheueh baca Fatihah, yaitu baca ayat kursi dan baca Qul huwallahu ahad. Maka apabila selesai ia daripada sembahyang, maka sujud ia dan baca di dalam sujudnya itu. Jadi, meunyoe tanyoe na hajat nyang raya nyang han trok watèe taraba, hana cara bak tamita, bak ureueng laén taneuk peugah, hana bunan ni, hana mudah untuk diberi solusi kepada geutanyoe. Nyan beudôh geutanyoe jak bak Allah. Kiban beudôh jak bak Allah? Tueng seumayang hadap kiblat, seumayang sunat 12 rakaat, dua rakaat. Nyang göt ka lheueh geupeugah dikeue cara seumayang nyang göt dua-dua rakaat, berarti nam goe saleuem. Cara seumayang lheueh baca doa iftitah, baca Fatihah, baca Qulhu tiga trok, baca ayat kursi tiga trok. Mandum rakaat. Man 12 rakaat, berarti ayat kursi tiga trok, Qulhu tiga trok. Ka lheueh tabaca nyan mandum ka trok 12 rakaat, ka beureh ka lheueh tasaleuem, beudôh tanyoe sujud. Sujud balik. Artinya, dalam keadaan sujud, kita berdoa pada Allah. Nyoe doa seumayang hajat. Man ék trok lé, hai nyang ka geupeubuet-peubuet lé ureueng tu. Biasa meunyoe ureueng nyang sulok kan, na seumayang. Bak sebahagian-sebahagian teumpat, tiep malam lé ureueng nyang sulok na geuseumayang sunat hajat ataupun bak malam Jumat. Nah, geupimpin lé khalifah geuh, geupimpin lé muhafiz geuh. Nah, sabab ureueng jak sulok nyan si ureueng nyang ibadah. Ureueng jak bermunajat dengan Allah. Óh lheueh nyan, peunan na seumayang sunat nyang geuhadiah pahala bagi dua ibu bapak.